Tá muid na tabla cúig an tam seo. Agus bhfuil aon túna mag í cén pectar thar me le cúig. Se, Pentagon. Hí an dó trí cethair cúig. Tá cúig taobh Pentagon. Nes, tá an tabla seo go maith a rólas a ghiúlacht na céad faoin gcéad cinnte. Ach a ráiteas na mhaiteas muid go le cleachta. Tá sin is óran tabla cúig. Cúig te. Cúig déag fiche, fiche cúig tíocha, tíocha cúig cearcha, cearcha cúig cúige, cúige cúig seasca. Tíon rís te? Cúig te. Cúig déag fiche, fiche cúig tíocha, tíocha cúig cearcha, cearcha cúig cúige, cúige cúig seasca. Tá mai céad fin gaid cínta go bhaitse bhigar a gol an bál a chalúg súcht a céad, agus tá lán cead agus fáilte agaí, ach tá mai gola ágal fi lochar. Tíon bhaid úr bháin eile. Cúig te. Cúig teig fiche. Fiche cúig tíocha. Tíocha cúig cearcha. Cearcha cúig cúige. Cúige cúig seasca.